mezo le due, lo scat. A retro. Mi sposto. Mi sposto! Caricamento! Me pare un cuiaton che parla. Mama, ste scatole. Cazo! Passiamo. Ma che ce l'ha che è tanto forte lì. Vai. Tranquillo, tranquillo, passo. Guarda, se basa. Andiamo, andiamo, andiamo.